Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rinima Elin Timungpi. Lasi, pini abangke, towe porphai throksi malom chomang atum Karbi Anglong adui ahoi along nanglut chok pen hem rit me kekai tekang alamsi than pachini ponpo. Assam Meghalaya adui ahoi along puthot Meghalaya chomang atum pen hem rit me kekai. Assam Meghalaya adui ahoi along puthot Meghalaya chomang atum arni kangsam porphai throksi malom Nijang Karbi Anglong longri arlo nanglut choksi Rong Ningkreng Teron arong along don phli Karbi ahem rit me kai tekang lap. Lapen lapu Diphu along All Parties, All Social Organization atum pen adui ahoi alamthe aputhak kachingvai padodam apor ahutsi Meghalaya chomang atum rong arlo nanglut choksi don phli a-Karbi ahem arit me kai tekang laplo. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MLA Rupsing Teron atum adui ahoi alamthe aputhak langdun dingdoma. Lapen jongsi labangso adui ahoi alam ke aputhak prapjin pen pangsamse pulote adui ahoi along kedo Karbi arat atum ke kesung alongsi chingtang nanglo. Lapen arnivang doset thaksetsi kedonang lapen kedo kethak arat phere meme khangjanglo. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. Ami Harlong Kuari lapen hau la hidi amendu lapen dayo, laso adim lo. Chomang atum an pen pacholap. Me kai laplo yo. Chomang atum Karbi ahem dak Rong Ningkreng pu arong along. Yo. Sok an me chol. Arleng hem me kai kang laplo yo. Ningkreng Teron arong Phangcho hem Khanduli achomang atum vangsi Karbi Anglong nanglut choksi dak itum Karbi ahem me kai kangchoklo. Langtha Karbi Anglong arat atum.